Karom don maliat tung pasi pinili tum kacetan ponji lake non malom hang jo khangyang lo ko piloma plo tangte Afghanistan lapen Pakistan atuma puthak non ron kachithur akhir kang tang sukali labang so puthak sitami li tham ponji lapen ke sia bang ke lahel Israel lapen Hamas atuma ron puthak sitami non ang update ponji ase ke ching sia bang ke ali tum chethan ponang Afghanistan lapen Pakistan atuma ron puthak ase e tum lang dam lo bang te lang ni tum sitami India lapen Pakistan ason thak thak border do la selang tum lahin tum sitami chedon de non ili India pen Pakistan sitame Kashmir long line no LOC ke tum sitame kitiada dengde lake main border kali puseli tum sitame pu labang so line lake Red Cliff line pusitame pulo la pen hapu hin lang dablo bang te China nat bang ke hapu ke mekmehon line ठीक ला पुसन tak taxi Pakistan la pen ke Afghanistan na hoelo a border long sitame daksame Duran line puselang tumamen irpon lo sitame la bang so border ke lake Afghanistan atum ke dengpon pe jela ke border a hok border kali pusipu alang litum pulo je alang tumalong leke ha Khyber Pakhtunkhwa pune pine hala bang so dimalong an pusipu athe pi pon ma bong te alang tum aja khai tum Pashtun tum ha la bang so jo an sitame ke do ong pik pusipu setame la bang so border lake bang sinang hing pan te satum sinang hing pan border posi la bang so Duran line lake nitum kroi thek thek puselang tum sami pu la pena jok lapu Pakistan alu sitame militants dopik militancy ko piloma pongte TTP pu Tehrik-i-Taliban Pakistan pu labang so organization do lasi labang so organization atum ke kai ke sitame Pakistan army phan teng kheng pik khang yang athe pi pon ma blong telang tum same khol Afghanistan at long Taliban num kache raide son dak taxi dak sitame Islamic rule Islamist aron teng pen alang tum take chari long jia phansi che song lo lasi hala bang so tuma phan Pakistan atum sitame Afghanistan atuman akoi pilo je labang so militant mate arlo song atum phan dim klong chak det pusi akoi pi pon lo labang so koi PC je TTP leader tum han an ke Afghanistan along si pangreng thublo pa koi pi pon si ko piloma pongte Pakistan atum ta mithar resim kang tang fighter jet rocket che pon si ho Afghanistan a capital along an teng kheng nam lo hada Kabul along si paklo dam lo rocket bomb paklo dam lo la athelang tum mathalo je TTP leader Nurwali Mesut pu labang so bang phuha dak si ka che patu pu sang to ba koi pilo non ili tum plang nam lo pongte India tum le hala arlo ke do song atum han Pakistan atum pangreng thup pule fighter jet ka du ko bai pon ma patengking phun ason dak thak sila tum ta chiplang lo Pakistan atum sitame chiplang bena jolang tum sami hadak Afghanistan ong paklo dam der lo tarik kre player ni labang supen jok aphia bang ke Afghanistan atum sitame alar chi hui dun lo retaliate dun lo border along ke alang tum sami air set tum set sipiniar ni che song pon lo lapen ke langdam lo bang te report ke long pon ateng pote pharo amunit apranam elo posipu Pakistan army ana sitame ke cheng siar ni litum lang dun lo bang te ala bang sota bang pokeran kep puse apu Afghanistan atum ben pupon lo bang pokeran kep atum man ke apran en elo pusi lapen ke hapu Pakistan atum sami pulo je bang thong kep atuma phan ke pachi long elo pusipu lasila pula pu sitami la pujenon make alam kachi pulok lang kachi koi lok lang sitami amuni da bang ke aprana bang ke damwa the kachi song bang ke non matta air set tung set lo pusipu ateng rong rang lo pusi piniar ni litum update lang lo pongte longji la sili tum lang nami ko pio posi Pakistan men Afghanistan la tum lang nam lo pongte la hini sitame mia der lo Muslim countries lo sitame people si chelangon ire lo pongte longle join lo la bang so border Duran line aphan ke kroi krep na join si la lang nam lo pongte chelangon ire lo la pen ke itum lang nam lo pongte Afghanistan atum bang ke India pen bang ke chemi pikhang yang etum pudam lo pongte hutur hian lo pongte jerpo chibi podi dusmon ka dusmon dos hota hai puposon rak thaksin sitame lang nam lo pongte India pen Afghanistan sitame chemi pikhang yang athe ahutur ke isinat lo pilo pongte Pakistan atum lalo apen putho dele tum chethan pon thulanang la ke Israel lapen Hamas atum arona phutha lapen ke non amat ke Israel lapen Hamas atum aron sitame kang samponji sang ring do pon bom lo athe pipot ma uploadang te Donald Trump mate America atum kabor ipena jok non amat ke lang tum lahin sitame monsam ke doi phan chedon pon lo asi ahormu chethanam eloplong te dingpi khayang sitame sapsole tum pini ge chethan pon chotlo na lasi non amat ke lang damlo uploadang te kopiloma uploadang te
je lahin sitame Amerika kabor ipen chedon lo la pen ke hapu pene Hamas atum sitame bangku an malang tum kidnap pon atum phan an ke lo lap lo pasipu kereng atum phan an ki kereng lang tum phan an bang koi non mat lo elo pasipu la pen Allah ra bangke ko piluma bong te pu Israel atum sitame bang suri sira pharo throk so se amunit ke lang tum sitame lo pon dang lo paseli tum report long pon athe lahin ka che lalo la pen ke hadak Gaza long pen sitame army sitame aphi che wung bom lo pusi elitum berta long pon setame ihin langdam lo pang te lapu Benjamin Netanyahu ben pupon thulo je katuk kawe long lap le lang posipu kereng lang atum han dan ke long lo setame ki thilo tatum phan abang ar pum nang ke le topik lang posipu la sinang le lap nang ji puselang hin pen demand pon lo nang le pulo tang te nitum ko military action ng puselang hin pen puthu la pen non amat ke langdam lo pang te ako it sitame Gaza phan ki duk ke la ke chumo be tuman kerap je phan alabang so it sitame non amat ke ington pangton kok lilo lasi monsam kalilang non ke bang jilang ani ke suluk sodak ta thek pusi penangana report long ke litum thek ponong athe pi pon ma bongte abang arpum sitami chelong nangji pusi pu Israel PM Benjamin Netanyahu pen bangke pupon lo lalo lasi non ke bang jilang ani selitum chini pon bompo nelina tum han update pon bompo pini pen apini abangke neli thek pen senale tum phan than pon pachini pon prui son lo lasi lan sineli lam thing ton kokpo kardom